bagaimana cara mengatur putaran mesin pada mesin boot, terutama pada mesin boot tipe CZ300A. Ya, nah di sini kita bisa melihat ada dua spindle, kemudian juga ada satu buah tabel. Kita pertama pelajari tabelnya terlebih dahulu. Tabel di sini ada angka 1, 2, dan 3. Kemudian ada huruf A, B, dan C. Sama dengan yang ada di pada handle. Untuk yang sebelah kanan saya itu ada angka 1, 2, dan 3. Sedangkan di kiri saya itu ada huruf A, B, dan C. Nah, ini sama 1, 2, 3, A, B, C. Nah, ketika kita ingin mengatur putarannya, misalnya 64, maka kita harus menggerakkan berapa yang harus kita gerakan pada handle. Nah, kita lihat ada angka 64 itu menunjukkan bagian atas angka 1, sedangkan untuk bagian kiri itu ada huruf A. Maka kita menggeser spindle ini, ya, ini ke angka 1, sedangkan sini juga huruf A. Jadi posisi seperti ini putaran mesinnya adalah 64. Nah, ketika kita mendapatkan perhitungan dari perhitungan rumus, kita akan mendapatkan putaran mesinnya berapa, baru kita aplikasikan di sini. Misalnya di sini kita melakukan perhitungan dan ketemu hasilnya adalah 460 rpm, ya. Maka kita melihat pada tabel ini 460. Nah, kita tarik ke atas berada angka 2, ke kiri huruf A. Maka di sini sudah pada posisi A, kemudian handle yang 1 pada posisi angka 2. Nah, seperti ini, ya, ketemu 460. Sedangkan kita ingin mengatur putaran, kita ingin putar yang paling kencang 1500, ya, ke atas 2, di sini B, ini sama 2, di sini kita putar ke arah B. Nah, gitu. Apabila agak susah, kita bantu dengan putaran ini. Nah, dari sekan ini seperti itu. Jadi ketika kita ingin menentukan berapa putarannya, harus kita hitung terlebih dahulu dengan rumus yang sudah ada. Untuk penjelasan tentang bagaimana cara mengatur putaran mesin pada mesin boot tipe CZ300A seperti itu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.